Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь, мах иштта тӀебалийначу хенахь, цхьа мийла тӀебалийначу хенахь, нах богучу хенахь, дуьнен чохь а, тахана вай долуш долу хьела царна а жимма и тӀебалийча, вай хӀаллакьхила дӀадевр ду, амма кхана догӀучу къематдийнахь хӀаллакьхир волуш вац, цхьа а лийр волуш вац. Цундела и валар цигахь хир доцу дела, хӀаллакьхила дӀабевр бац и нах. Амма и мах цхьа мийла тӀебалийна хир бу аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЧӀогӀа бӀаьрзбелла хир бу нах. ЧӀогӀа бӀаьрзбелла хир бу нах. Шаьш жоьжахатен чу дахийтина, эцу меттиге дӀабовла лаьаш хир бу эцу хенахь и нах. Жоьжахатен чу бахана, эцу хьоле дӀадовлийта шаьш бохуш. Эцу денахь цхьа нах хир бу аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Ӏарш хьуьндах кӀелахь хир бу уьш аьлла. И йовхо, и малх йовхо, и малх тӀекъаьрзина хир бац царна. Уьш бӀаьрзбелла, кхерабелла хир бу, и Делан Ӏарш хьуьндах кӀелахь берш, уьш паргӀатонгахь хир бу, хӀунда аьлча Делан къинхетам кӀелахь уьш нисбелла дела. Царах уьш багарбечу хенахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг дукха дезаш хилларг и царах хилла-кх. Маьждиг дукха дезаш хилла болуш болу нах и царах бина-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах багарбина-кх цо. Тахана вай хьал муха ду? Дукхах тахана маьждигаш ду вай шортта, даккха паргӀато ю вай, маьршо ю вай, АллахӀ Делан ниӀматаш дууш ду вай, денахь, буса. Эцу АллахӀ Делан эхь ца хеташ, маьждиг чу догӀуш дац вай, дукхах болуш берш. КӀеззиг нах бу эцу маьждиге оьхуш берш. Эцу ца богӀуш берш муьлхарш бу? Уггар эцу АллахӀ Делан ниӀматаш дууш берш бу, эцу маьждиге ца богӀуш берш. Амма ма ӀегӀалойла-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна, и стаг Ӏеса волуш, и АллахӀ Делан суннатан, Къуръан тӀехь ваьзна а воцуш, хӀетте а АллахӀ Дала цунна рицкъ луш дала хьуна ма мотталахьаний, АллахӀ Дала шена дукха а веза делла ма мотталахьаний цунна и рицкъ. АллахӀ Дала хьуна тешнабехкана делла ду хьуна цунна боху. Цундела АллахӀ Дала дика болх бинарг маьждиг чохь хир ву, АллахӀ Дела везнарг маьждиг чохь ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тхан маьждигаш дезар лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала кху чу некъ бар лойла вайна, хӀокху диканах дӀа а ма хададойла-кх вай. Нагахь санна кхунах тахана АллахӀ Дела реза ван вай ийманаш тада, АллахӀ Делаца йолуш йолу ойланаш вай цӀанъян, АллахӀ Дела везарехь, Делан Элча везарехь вай са а довла, вай меттиг лоьхуш делахь, валлахӀи, моццул чӀогӀа фитне зама ю хӀара аьлча, вуно йоккха фитне зама ю хӀара. Тахана и АллахӀ Делах, АллахӀ Далла тӀебоьжуш хила болуш болу некъ лаха, цхьа маьждиг доцург цхьа а меттиг бисина ма бац вайна. Маьждиг доцург хьан ийман тада меттиг ца бисина, хӀунда аьлча хьо чуьра ара ма ваьллинехь, хьо чу ваха хьо, телевизор ю хьуна, интернет ю хьуна, массо а хӀума ду хьуна, тӀаккха чевнаш мийла, хьо маьждигехь ца хьехада, хьоьга Дела ца хьехавайта, хьуна маьждиг дицда, шортта накъостий бу вай. ТӀаккха дӀа ма даханехь, вайна хуьлуш долу зе и ду-кх. ХӀокху чу ма веанехь, Дела везарг хьоьца а хьан накъост чу вогӀур ву, амма хӀокху чу лела волавеллачу хенахь дин ца дезаш верг иза арахь вуьсур ву. Цундела хӀун дан деза? Маьждиге лела деза. Со волчу накъосте баьхкира, со маьждиге висира. Хьо маьждиге хьоьца а жамаӀате ца вогӀуш хила волуш волу накъост хьайна улле ма витта, хьуна оьшуш вац иза. ХӀунда аьлча Дела хьехаварх цо хьо дӀахьийзош волу дела, Далла Ӏибадат дарх цо хьо вухаветташ волу дела, цунах хьуна зулам дер ду хьуна, цунах хьуна дуьнен чохь вон бохкур бу хьуна, хӀунда аьлча хьоьца цхьаьна ламазе вахийташ вац цо, ца боху хьоьга, валлахь, цхьаьна ламазе вахийтахьа вайша, ца боху цо хьоьга. А, вайшинна цӀа Ӏайтахьа боху цо. И вон накъост ву, и накъост вац, и бусалба ша вац. Цундела хьан волчу милла веанехь, вайша ламаз дина хьан вогӀур ву. Али уллехь ду-кх, маьждиге вахана, жамаӀатехь ламаз дина юхаван веза. Эцна реза вац иза, дӀагӀойла иза шен луъучуьнга. Цундела Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делах кхоьруш волчуьнца бен гергарло ма леладелахь. Делах кхоьруш волчуьнца бен гергарло ма леладелахь боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен дин дезар, Элча везар лойла вайна, ладогӀарна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум.